Hrơi sa, ƀơi Yuan 40 hrơi, Mathiơ 25 truh 46. Lơm Pô Ană Mơnuih amra rai, amăng kơdrưh kơang Ñu, tơm abih bang mơyang hiam Ñu, lơm anŭn Ñu amra dŏ ƀơi grê ư-ang. Ƀơi anăp Ñu amra pơtum djŏp čar kơwal, hăng Ñu amra pơklah gơñu hăng nai hăng ƀing anŭn, kar pô biă wai kơ pơklah triu hăng bê. Ñu amra pioh ƀing triu dŏ gah hmua, hăng bê dŏ gah iâu. Lơm anŭn Ơi Pơtao amra laĭ hăng kơ ƀing gah hnuă: Rai bĕ, ơ ƀing pô Ama Kâo pơpŭ bơni, čơkă bĕ dêh čar pơtao adai kar kông ngăn pơrăp ƀing gih mơ̆ng kơdrưh pơjing rơngit lŏn. Kơyuadah Kâo rơpa, ƀing gih brơi laih kơ Kâo ƀơ̆ng huă. Kâo pơhao ia, ƀing gih brơi laih Kâo pơmơñum. Kâo tuai, gih čơkă Kâo laih. Kâo dŏ ƀơi tlôn, ƀing gih pơbuh brơi. Kâo duăm ruă, gih čuă pir tir hăng laih. Kâo dŏ bơnă, gih rai ĕp Kâo laih. Lơm anŭn ƀing pô tơpă mơ̆ laĭ glaĭ: Ơ Khua, hơbĭn ƀing gơmơi ƀuh Ih rơpa đah kơ čem Ih, mơi hao ia, hao kơ ia, dah mơ̆ brơi Ih mơñum? Hơbĭn ƀing gơmơi ƀuh Ih tuai đah kơ Ih dŏ drơi soh, dah mơ̆ pioh brơi kơ Ih? Hơbĭn gơmơi ƀuh Ih duăm ruă ƀôdah dŏ amăng đah ƀing gơmơi nao pơ Ih? Hăng Ơi Pơtao amra laĭ glaĭ kơ gơñu: Sĭt Kâo laĭ biă kơ ƀing gih, dŭm tơlơi ƀing gih ngă brơi laih kơ sa čô anet hloh amăng ƀing adơi ayŏng Kâo anai, ih gih ngă brơi wơ̆t Kâo yơh, Kâo yơh. Laih anŭn Kâo amra laĭ mơ̆n kơ ƀing gih dŏ gah iâu, ƀing arăng pơtăm pah: Đuaĭ bĕ mơ̆ng Kâo, mŭt bĕ amăng apui hlŏng lar pơrăp laih kơ yang sat tơm kơ ƀing yang gơñu. Kơyuadah Kâo rơpa, ƀing gih ƀu brơi Kâo ƀơ̆ng huă ôh. Kâo pơhao ia, gih ƀu brơi Kâo mơñum ôh. Kâo tuai, ƀing gih ƀu čơkă ôh. Kâo dŏ drơi soh, ƀing gih ƀu ƀuh brơi ôh. Kâo duăm ruă hăng dŏ mơnă, ƀing gih ƀu rai čuă ôh. Lơm gơñu amra laĭ glaĭ mơ̆n: Ơ Khua, hơbĭn ƀing gơmơi mơ̆n kơ ia, rơpa kơ asơi, tuai ƀôdah dŏ drơi soh, duăm ruă ƀôdah dŏ mơnă mơ̆ng ƀing gơmơi ƀu gum Ih ôh? Lơm anŭn Ñu amra laĭ glaĭ: Sĭt Kâo laĭ kơ biă kơ ƀing gih, kar hăng ƀing gih ƀu ngă brơi ôh kơ sa čô anet hloh anai, ƀing gih ƀu ngă brơi kơ Kâo pơyơr. Laih anŭn ƀing gơñu amra mŭt amăng tơlơi kơhma̱l hlŏng lar, gah ƀing gih pô pơpă pô ñu mŭt amăng tơlơi hơdip hlŏng lar. Anŭn hiăp Adai biă, adơi amai adơi ayŏng, tŭ pơdah ñu. Hrup hăng bê, yua anŭn triu hăng bê, triu dŏ gah hnuă, bê dŏ gah iâu. Hrup mơnuih mơnam ta, kơ lĕ ta ƀing pơtô, ƀing bruă ta dŏ gah mŭt pơ tlŏk sang, ta mă hră pơar, ta ĕp, iâu laĭ kơ Ama Khua Yang Adai adih. Ƀing anŭn pơtô, ñu dŏ ƀăng lŏn adih, đa djŭp hat, đa djŏp tơnai anăn ñu dŏ, mơ̆ djŏp ta. Anŭn ñu laĭ mơ̆ rai bĕ kơ Ama Kâo pơpŭ bơni, čơkă bĕ dêh čar pơtao Adai. Ih kah kơ kông ngăn anai, ta čơkă kơ Ama Adai, djă hră pơar, iâu laĭ nanao kơ ñu rĭm hrơi, ta iâu laĭ anai tơlơi pơnăt kơhma̱l anai, ta ư, ta ăn. Tơlơi sai huă jăm ƀơ̆ng, tơlơi ƀơ̆ng mơnơ̆ng năm pai djŏp ta yơh. Anai djru thâo duăm, thâo ĕp lăng, hrup ta ĕp lăng mơnuih tuai lơngai. Djru djuăm tơm bruă ta đĭ tơl sang, đang tơl ñen. Ta puăi tơm gơ̆, ơ rơman gơ̆ ia. Ta ĕp gơ̆, brơi sai huă, brơi ia mơnam kơ gơ̆. Ƀing mơnă, ta čuă pir tir hăng gơ̆, ta ĕp lăng, ta ĕp ƀah ƀăng kơngiao, ĕp ƀah ƀăng lĕn. Ta nao tơ sang, đang tơ puăi tơm gơ̆, ơ, ană. Hiam drơi jăn pran ba mơ̆n, ih mơ̆n kơ ia, ba kơ asơi kơ mă lĕ. Djŏp năng ta kơ lĕ anŭn yơh. Mơnă ta ĕp tơ sang kơ hĭ arăng ngă, đa arăng taih thơ, arăng čăm thơ. Djŏp ta, ta tơña tơ pô gơ̆, ƀu hmâo huă ôh, hmâo tơ ñu lĕ anŭn. Bơni kơ.